Hi guys, mato na mi sa bukid sa Mount Olshead doon ano. Nya pagkaman mo ni among nagian, grabe tan-awar good. Ka mga nindot sa mga dahon jud niya basta fall na diri sa Canada no. Pero dili fall karon diri ha. Ako ra ning gi-edit kay sayangan ko i-delete no. Nya kailangan ako magkuan og long form video. Mo din akong ugangan nga gwapa. Puutan kay na. Mura mi og barkada na. Nya pagkaman tan-awa nindot kay dinhi tan-awar good. Nya pagkaman kay gutom naman mi, mo to akong bana nag-order og pagkaon. Wala lang nako video kay naulaw ko. Unya pagkaman akong anak tanaw din ha. Mo nang gibalot pero gitugnaw gyap na siya kay tugnaw kay na din ha guys. Nagtuo na mig dili tugnaw. Tanawang lang nagping-pink na. Unya pagkaman mo to siya. Kada walay trabaho kong bana maadtumi sa iyang mama. 2 hours di ay biyahion ang balay sa kong ugangan ug gikan sa mua. Mao na nga di mi maka dali-dali og bisita sa iyaha. Makabisita mi sa iyaha kung akong bana walay trabaho og Lunes ana ba magmulakaw mi Sabado. Mao to nga naka-suroy-suroy pud mi kay kuan. Di pagka man naabot na mi sa among adtuan, bukid ni siya guys nga musakay mi og cable ba. Pagka human didto sa ibabaw, idala ka sa ibabaw. Nara sa imo mo balik ka og sakay or magbaktas ka. So nagticket na mi kay dili man libre no, magbayad man jud ka. Pagka man nili musakay mi ana diha no. Nakasakay na mi. Pagkahuman ana nanami sa ibabaw, ang among gibuhat pag abot na mo dito sa tumoy ibabaw. Grabe ka kataas guys. Mao ni mong makita sa ibabaw pinaka nindot jud kay views diri agyud. Nya pagkahuman ang among gibuhat kay nagbaktas mi pa gikan sa ibabaw padulong sa ubos kay para pud ma-experience daw kunuhay. Akong sapatos nga gisuot diha kay dili pang hiking ba. So ang nahitabo kay slide kaayo kay paubos pa no. Naligid. Mao na tagam.